Enw fi di Manon, Fflur Elias. Dwi'n gwneud therapi harddwch lefel 1 ac dwi'n campws Coleg Meirion-Dwyfor Dolgella. Dwi wedi bod yn coleg ers 2 flynedd wan, so dwi wedi bod yn gwneud trin gwallt ers 2 flynedd. A wedyn dwi newydd ddechrau cwrs yn Medi blwyddyn dwytha, which di therapi harddwch. Oedd yna lot o brifo gwaith. Yn trin gwallt, o'n i'n Mewn Crif, Hair and Beauty yn Dolgella, bob dim mawrth fath o brifo gwaith. O'n i'n rili joio fo. A wedyn, efo harddwch, eisiau Port Meirion, Mermaid Spa, which eisiau rili enjoyo. Oedd yn amazing. Di o'n i'n cael neud yna, eisiau lot o brefadau yn y salon ac yn y spa hefyd. Dwi'n mwynhau therapi harddwch oherwydd dwi wedi cael cymdeithasu lot efo'r clients ac hefyd hefo'r students hefyd. Dwi wedi cryfhau'n hyder i wrth cyfathrebu ac hefyd dwi'n cael sgiliau newydd fatha delio efo complaints a falle dwi'n gallu cryfhau'n hyder i yn delio bethau fel yna falle. Mae'r coleg di newid fi yn hollol pan o'n i'r ysgol. O'n i'n rili distaw, o'n i byth yn siarad, a rwan dwi gyn o'n hyder i ers dechrau y cwrs. Ia, ddiwedd y cwrs, dwi'n bwriadu gweithio dros yr haf mewn salon i gryfhau'n sgiliau ac wedyn dod yn ôl wedyn i lefel 2 therapi harddwch yn Dolgella.